بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Entú gar bái, barakallahu fik, Allah onor hefazot rakók. Añárar Rohingya koum ziín asé, Allah subhanahu wa taala ítarare añárare Kuran adde hádis buzibálla kama hók, Allah subhanahu wa taala ye tuáñrare añárare toufik douk. Añárar Rohingya koum hodún aksoriyote eriya jihad jihad hoiyóre gadde modde goillé goi. Hotá buijjó de no ze? Yáni añárar Rohingya koum hoódde añárar Rohingyarore jihad foroz óiye. Ki? Rohingya koum ókkolore jihad foroz óiye. Kuran adde hádise hoódde ítarallá jihad foroz no. Ki hoódde? Kuran adde hádise hoódde Rohingya koumolla jihad foroz no. Kiyólla ekkán hotá nai né? Rohingya koumolla jihad foroz no de kiyólla? Ze hástiye jihad yián foroz goijjé, Rohingya koume hásti ibáre no siné. Hotá buijjó de no né? Ze hástiye jihad yián foroz goijjé zalla, koum íne hásti ibáre no siné. Toi no siné de ítarallá jihad foroz óibo né? Tayyib. Ar dusára hotá, Allah subhanahu wa taala ye nizor nobire hoódde, toblig goríbar age, dekó né ki hoór, maincóre dawot dibar age foóla cúruttu tui yián cík. Tui har toblig dibi de yián cík. Tui toblig har dibi de. Tore tobligolla hone di feçáiye de. Tui toblig goríbi de hásti ibáre sin. Dekó né Allah hoódde, tui zar toblig goríbi, nizor nobire hoódde, foóla cúruttu hásti ibáre sin. Íba de honna? Allah subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala ar nobire hoódde, "فاعلم أنه لا إله إلا الله." Nobire hoódde, e nobi, ibá nobire khitab goríyore fura ummotore yá. E nobi, tui dawot yián dibar age zar dawot dibi, ze córiyotot tore dawot dito hoiye, malik ibáre sin, foóla cúruttu ibá honna? فاعلم أنه لا إله إلا الله. Allah ya, Allah subhanahu nobire hoódde, لا إله إلا الله, yián cík, foóla cúruttu yiánor maáni cík, yiánor maáni ki? Hotolla hoóidde, añárar Rohingya koume zará niki jihad foroz ói bilor, jihad yián hone foroz goijjé de, Allah hone foroz goijjé de, Allah subhanahu wa taalare no siné. Toi ekkán jinis Allah subhanahu wa taala foroz gorí baade, tuáñra fara foroz, jihad foroz óiye, jihad foroz óiye óile ham óibo né no óibo? Ze hástiye foroz goijjé, añára hásti ibáre aijjó kama hók no siní. Te añáralla foroz óibo né? Añára tuáñrattú foóla cúruttu cíka foribó. Touhidul uluhiyya, touhidur rububiyya, touhidul asma was sifat. Añárattú foóla cúruttu akida cíka foribó. Foóla cúruttu akida cíka foribó. Ar nobi sallallahu alaihi wasallam ore Allah subhanahu wa taala de, "وجاهدهم به جهادا كبيرا." Foóla cúruttu sobse dhoóñr jihad ibá gor, e Muhammad. Honnúa jihad? Jihad kabira mane ki? Kital gorón no to, larái gorón no to. Kuran ibá loiyóre foóla cúruttu maincóre toblig gor, Allare sinaba, Allah honnúa de yián. Bonda ókkolore foóla cúruttu akida sóiyi gor, Allare sinaba. Foóla cúruttu bonda ókkolore akida, manhaj, Allah honnúa de, córiyot honnúa de, Islam honnúa de, foóla cúruttu yián cíka. Ítar kital no goris, larái no goris. Kuffar ókkole tore zaladde, ín loiyóre larái no goris ítar. Ín loiyóre larái no goris, ín loiyóre fattór uddá no maris. Foóla cúruttu yián mozbut goró. Tóiyore añárar Rohingya koumottú zennán mozbut gorá foribó, zennán jihad gorá foribó, "وجاهدهم به جهادا كبيرا", ere diyore, ere zodi jihadul woton goille ham óibo né, jihadul arkan goille ham óibo né, Jihadul woton, jihadul kital, ín killa, ín Allah kobul goríbo né? Haba'an mansura. Allah kobul no goríbo foóla cúruttu. Allah subhanahu wa taala nosrot hare goré de. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Allah hoódde, Allah ye sabit kodom mazé utar rakíbo de. Hare ze niki Allahre sini, córiyotore sini, akidare sini, Allah subhanahu wa taalare kama hak sini, uluhiyat, rububiyat, asma wa sifat kama hak sini, Allah ye ítarare sabit kodom rakíbo de. Ar uggwá ayat mazé hoódde ki Allah subhanahu wa taala ye, innalladhina qalu rabbunallahu, dekó ki hoór, innalladhina qalu rabbunallahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah ye hoódde zará niki Allahr uore iman ainné, imanor elóm yián cíkké, yiánor mazé sabit kodom asé, ikhlasor sáte, zahiri wal batini, amali wal fi'li, sabit kodom asé, Allah ye ítarare na ferecanir mazé rakíbo, na ítarattú honó hóf tákibo, na honó dhor, na honó hóf, la fid dunya wala fil akhirah. Aijja añára Rohingya koumottú sógoi, hóf bade kussú nai, zalalot bade kussú nai, zulum bade kussú nai, fitna bade kussú nai. Hotá buzódde no ze onora, in Kuran to hoitte. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé hoódde, "Falyahdharilladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim." Allah hoódde tuáñrattú becók dhoron sa, húciyar tákon sa, Allah subhanahu wa taala ze córiyot gán nazil goijjé, ze nobi uwá bhéijje, saiyó tuáñra íbar torika eri diyóre, tuáñrar montú hodún, tuáñra hodún mon mutabek hodún torika nelaibá, tuáñrar demakottú hodún torika nelaibá, tuáñrar zubanottú hodún kalimat hodún nelaibá, yíanor honó dolil nái. Eé? Tuáñra zodi engori zodi solile, Allah hoódde añí tuáñrare dhoilla bodhoilla fitnar mazé ki mubtala gorí felaiyum. Duniyar mazé sobse dhoóñr fitna óiye de insanollah buli ki hoór, Allahre no sinon, córiyotore no sinon, akidare no sinon, manhajore no sinon. Yián óiye de sobse dhoóñr fitna ummotor bútore. Yáttu dhoóñr fitna ar nái. Duniyar mazé sobse dhoóñr zalim insan uba, ze niki Allahre no sine, ze niki córiyotore no sine. Ítarar yián sobse dhoóñr fitna. Allah yá bade ki hoór, adhabun alim, ítalla buli hoór sokto adhab akérotolla. Añárar Rohingya koume musolmanor dawot goríyore Islam kiyóre hoó no siner. Añárar Rohingya koume imanor dawa goríyore imanor makasid ki hoó no siner. Ín cíka foribó to. Bana añára la ilaha illallah foijjó hoiyóre ham óibo né? No óibo to. La ilaha illallah, yíanor makasid, yíanor mofhum, yíanor cúrut, yíanor arkan, ín bekkún buzá foribó to. Ótolla hoóidde, añára Rohingya koum ókkolore aijjó jihad foroz no. Añára Rohingya koum ókkolottu uán foroz óiye de, Allahre sinibálla foroz óiye de. Kama hak Allahre añára keéngorí siniyum, Allar córiyotore añára keéngorí siniyum, nobi ibá ki de? Nobi ibá ki? Nobi ibá añáre ki cíkaiyé de? Nobi ibá añáre ki hókum goijjé de? Hondilla gorí solto hoiyé de? Aijjó jihad ibá añára no gorí to. Añára zodi asasiyat zodi eri diyóre, asasiyat eri diyóre, agam mazé lotki tákile ham óibo né? Ótolla hoóidde, Rohingya koumottú aijjó jihad foroz no, jihadul kital mital hoóidde, jihadul woton, jihadul arkan, jihadul woton, ín kussú foroz no ín. Hotá buijjó de no né? Añárar nobi sallallahu alaihi salatu wassalam, Mokka yían añárar nobir woton né? Woton yíanolla jihad goijjé né añárar nobiye? Zominolla hono jihad goijjé né? No goré to. Zominolla jihad no goré, hijrot gorí Mokka giyé, Modina giyé goi. Toi añára tuáñra yá bicí buzítte niki din? Añárar nobiye Mokka yían kiyólla eri diyé de? Nizor zomin, nizor woton yían kiyólla eri diyé de? Eé? Dinolla buliyóre, Islamolla buliyóre, córiyotolla buliyóre, Allah subhanahu wa taala ye ze din gán nazil goijjé, zennán toblig goitté hoiyé, yíanolla buli nizor woton uddá eri di felaiyé de. Din yíanolla, touhidolla, akidaye touhidolla, nizor zomin uddá eri di felaiyé de. Hotá buijjó de no de? Zeéñtte niki añárar nobi sallallahu alaihi salatu wassalame nizor ummotoré, Khulafa Rashidin ókkolore, ashab ókkolore, Muhajirin Makka, te baade ziín niki Ansarin ókkol accíl, zeéñtte niki ítarar dilor bútore rasikhel iman yián mozbutor sáte añárar nobi sallallahu alaihi wasallame mozbutir sáte ítarare yián buzá faijje, ítarare yián mazé mail gorí faijje, to baade Allar nosrot aigiyói goi. Dekó né? Ítarar kolbor mazé zeéñtte niki imanor kuwot, imanor jazba, touhidor jazba, akidar jazba, zeéñtte ítarar dilor mazé sabit ói giyói goi, Allahu subhanahu wa taala ítarar táki nosrot baade kussú no fa, ítara zerik zikká gikká nosrot. Dekó né? Ótolla hoóidde, añárar Rohingya koumottú, ikhwani barakallahu fikum, ze niki jihad foroz óiye buli hoór, adóla kazzabin. Zennúa niki jihad al qital, jihad al woton moton hoóddiya, kazzabin, ín misá. Ín Kuran de hádisor kelaf hotá. Añárar Rohingya koumottú jihad foroz no. Añárar Rohingya koumottú ze niki jihad foroz óiye hoiyé, íte kazzab, íte aleme din no. Tuáñra honnúa ki jihad goittó zodde tuáñra? Ze hástiye jihad yián foroz goijjé, tuáñra hástir íbare no sino. Tui jihad foroz óibo né bái tui? Misal ki tor bái tui nuwas foitto zor, tui kibila hoi no faro. Toi kibila eri diyóre nuwas foille nuwas óibo né bái? Uzu sára nuwas foille óibo né? Sala, as-sala asé, Allah hukum goijjé nuwas foribálla né? Yián foroz no né nuwas foron? As-sala, Allah yián ki foroz gorí diyé añárare nuwas foribálla. Walakin añára zodi nuwasor mazé zodi uzu no banaile, nuwas óibo né bái? Juab diyo sai. Kibilar uzu zodi nuwas zodi no foille, nuwas óibo né bái? Nuwasor ziín niki arkanate curut asé, ínor elóm zodi no zanile, te añára nuwas foille ham óibo né? Ótolla hoóidde, ikhwani barakallahu fikum, ondilla noó, ondilla. Uggúa, uggúa tuáñrar akoli mesal dil diyo bái, akoli mesal ibá buijjó hodé hodé. Uggúa dherebar, uggúa dherebarottú ekkán bos asé, dhoóñr bos asé. Bos yián Mokkar mazé tíya goráiye íte. Hone Mokkar mazé tíya gorái hoódde, aiyó, tuáñrare Modinar mazé nizaiyum, mana, tuáñrattú thiañ no loiyum. Bosor, bosor dherebare hoódde, tuáñrattú ek thiañ dó diya no foribó, tuáñrare Modinat nizaiyum, tuáñrare fonduke belac loi diyum, tuáñrare Modinattú ar Mokkar mazé aniyum. Walakin dherebar ibá añdá, ze bos yián solaibó, íte añdá. Tuáñra dherebar bos yiánor mazé uçíba né? Modinat no uçíba. Kiyólla? Íte hoikká zaire añáre dhufai fela, hoikká zaire laha marire bukkúnore céc gorí fela. Hotá buijjó de no de, ikhwani? Ótolla hoóidde, foóla cúruttu añdá ókkolor fisé no zaiyó, ziín niki jihador fotuwa der, añárar Rohingya koum ókkolore, iín óilde añdá moloi ókkol, iín óilde lengéça gula ókkol, iín óilde faqidin al aqil, iín óilde mahjur minal Quran, mahjur minas sunna, mahjur minal aqida, mahjur minas sunna, manahij, kussú nai inottú. Iín óilde ki? Uínor bútore. وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم. Allah subhanahu wa taala endilla hoddé beca beci hoddé moc nodibo de ki, nizor nofsi hawahic loi dawot hoddún diyore, nize yó gumra, maincóre yó gumra goribo. وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم. Allah subhanahu Quran mazé hoddé, añí hoiddé no. Ótolla hoiddé, añárar Rohingya koumottú zennán niki jihad foroz óiye buli hoór, iín kazzabin, honó kessú foroz no. Foóla Rohingya koum Allaré sino, touhidoré sino, touhidul uluhiyot kiyóre hoó, touhidur rububiyot, yíanor curut, yíanor arkan, touhidul asma wa sifat, iínoré sino. Iman zahiri, iman batini kiyóre hoó yían sino. Imanor tarif yían sino. Asasi ridor bana jihad, jihad óile ham óibo no báiyain. Ótolla hoiddé, añárar koumoré ze niki jihador fotuwa der, iín óilde al khawarij, al khawarij kilabun nar. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hoiddé, añárar ummotor bútore khawarij no dibo, iín jahannamor kutta. Kiyólla jahannamor kutta hoiyé añárar Nobi sallallahu alaihi wasallame ekkán hotá nai né? Kiyólla jahannamor kutta hoiyé dé, ítara Islamor lebol finiyóre, Islamor cehera loiyóre, Islamor alfaz loiyóre, Islamor shiar loiyóre, ki goribo? Musolmanor kotol goribo, musolmanor doror goribo, musolmanor amno istiqrar doror goribo, musolmanor borbad goribo, يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان. Musolmanore kotol goribo, musolman kotol óibar sobob bonibo, walakin mucirikin ókkolore, Buddhist ókkolore, but fuzari ókkolore kuccu gori no faribo. Karon ítara to iman nai. Ítara to iman nai, akida no sine. Iín óilde nizor nofsor hodún mabud banai hodún koum. Hotá buijjó de né, ikhwani? Barakallahu fikum. Añára tuáñra etó din fan amn istikrar no faiyum, etó din fan hedayet no faiyum, zetó din fan añára Allaré no sini kama hak. Añára musolmanor dawa gorí de né? Añára to musolmanor dawa goille añára to Allaré sina foribo to. Añára muminor dawa gorí de né? Te muminor dawa gorí ore Allaré no sinile ham óibo né? Notija no nilibo né? Notija no nilibo. Allah subhanahu wa taala Kuran mazé hoódde ki, "فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى." Yián Allar faisala, Allaye hoódde, Allaye ze córiyot gán nazil goijjé, ze hedayet gán nazil goijjé, tuáñra kama hak yiánor elóm cíkko, yián mozin soilló, Allaye hoódde ítar honódin mockkotor mazé no foribo. "ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا." Allaye hoódde ki, añí córiyot nazil gorí baade, hedayet nazil gorí baade, Kuran uggúa nazil goijjí, yá baade nobi uggúa bhéijjí, tuáñra zodi yián eri diyóre tuáñrar mon mutabek soliba, íba zenne óibo goi, íba mone hoilé mujahedor nam dók goi, mone hoilé Allar auliyar nam dók goi, mone hoilé íba nobir fuók goi, mone hoilé íba nobir bouk goi, mone hoilé nobir bafók goi, mone hoilé nobir sasók goi, ítare tobah gorí félaibar lagi. Yián Allar faisala. Allaye goijjé né no goijjé, tuáñra tarikh mazé siri hobar de né, Ibrahim alaihissalatu wassalamor baf hore, añárar nobi sallallahu alaihi wasallamor baf hore, añárar nobi sallallahu alaihi wasallamor sasa hore, Nuh alaihissalatu wassalamor fua hore, Lut alaihissalatu wassalamor bou hore. Ín beggún nobi ókkolor mesal di hoidde tuáñrare ya. Ítarar aulad, ítarar fuain, ítarar bidiyain, ítarar bafaindor mesal di hoidde tuáñrare ya. Zetó din fan Allaré kama hok no sino, touhidoré no sino, imanoré no sino, Islamoré no sino, ítalla kuccu foros nai. Ítalla hono din Islamor hono carait asé de hono foros nai ítalla. Hotá buijjó de né ze? Din Islamor ahkam ítalla foros de, ze niki din Islamoré kama hok sini. Hotá buijjó de né? Ítalla foros de. Barakallahu fikum. Onora hotá buzí faijjó buli acá gorir. الله يحفظكم ويرعاكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.